Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pali mphekesera zomwe zikumveka kuti pali kagulu kena ka anthu kumwe kakufuna kambe kuchita zionetsero za mtimabi makamaka mu boma limene langosankhidwa kumene la chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi a Professor Arthur Peter Mutharika. Kodi funso nkumanena kuti kodi uthenga umenewu taupeza kuti takhani pompo chifukwa timve zimene Professor Arthur Peter Mutharika adayankhula zokhudzana anthu amene akufuna kupanga mademo komanso tikhale tikutsatira bwino nkhani imeneyi potengera kuti kuli kagulu kena ka anthu kamene kakufunitsitsa ndithu kuonetsetsa boma limeneli likugwira ntchito mosazipereka. Takhani pompo kuti tonse timve kuti kodi Professor Arthur Peter Mutharika adayankhula chani makamaka zokhudza anthu amademo pamene ankapita ku nyumba yawo ya kumangochi Page House, ndipo iwo adayima pamangochi boma ndipo omwe adatha mawu akukhudza mademo amene anthu ena akukonza. Umenewo ndiwo uthenga omwe Peter Mutharika mtsogoleri wa dziko lino anayankhula kumangochi pouza kuimbira anthu lomwe linasonkhana makamaka pa ulendo wawo umene amapita ku Page House ku nyumba yawo ya kumangochi. Iwo ndithu atsindika kuti pali kagulu kena ka anthu kamene kakumakumana kuti kayambe kuchita mademowa. Iwo atsikimiza kuti gulu limeneli limene lidawononganso makamaka mademo aja amene adachitika mchaka cha 2019-2020 akuti iwowa ndithu ndi amene adawononga dziko lino, ndipo Peter Mutharika wanenetsa kuti iwowa salola kuti gulu limeneli lionongenso dziko lino. Kodi munthu amene akufuna kuyambisa mademo kapena gulu limene likufuna kuyambisa mademo gulu lake ndi liti? Takhani pompo chifukwa tikupatsireni video ina yomwe ikhale kufotokozanso zina ziwiri zitatu zokhuza mademo amenewa. Nkhani yokhudzana ndi Honorable Timothy Ntambo ambiri tikudziwa ngati champion amene adatsogolera mademo olula kwambiri mu dziko lino. Mademo a mwana ali pati mu masamba anchezo taonamo ena akulemba nkhani zabodza zonena kuti Honorable Timothy Ntambo ali ndi khumbo lofuna kuyambitsa ma demonstrations mu dziko lino. Timothy Ntambo ntayankhula nawo anatsimikizira kuti padakali pano ntchito imene tili nayo ifeyo Amalawi ndiyo yang'ana kuti kodi ulamuliro umenewu ukwaniritsa zimene udalonjeza. Komabe a DPP pozindikira kuti sakwanitsa zimene adalonjeza, zikuoneka kuti ayambapo kupeka nkhani zabodza. Ndale zathu zikatsamira pabodza ndiye kuti dziko lino sitingakonze ayi. Dziko lino ndilatosefe Amalawi, ndipo chimene chikufunika kwambiri ngati utsogoleri wa sintha a DPP amene ayang'ane zinthu zonse zimene adalonjeza Amalawi kusiyana ndi kutaya nthawi
kumalimbana ndi anthu osalakwa kwanamizira anthu osachimwa ngati mmene akuchitira ndi Honorable Timothy Ntambo. Ndi nkhani nibe zomvetsa chisoni kutengera pa wiki imodzi kuchokera nthawi imene apita Mutharika awalumbiritsa pachitika zambiri zonyasa, kalankhulidwe kosakhala bwino, kudandaula kutukwana, kunamizira anthu ena mabodza, mpaka na nkhani zongopeka za ku State House. Dziko sitingaliyendetse choncho. Dziko lino chimene tikuyenera kuti tichiyang'ane kwambiri ndi zosoweka za Amalawi wakusoweka chani. Koma ngati dziko lathu tingaliyendetse ngati mene abwerera a DPP ulendo uno, timamva kuti a DPP abwera nkusintha, koma kusintha akusitikuona. Taonani tukamba nkhani ya Director General wa MBC a George Kasakula kuti akusowa mpaka lero, ndipo taonanso akamulepo Kaluwa atayankhula kudzudzula khalidwe loyipa. Koma tsopano chodabwitsa akamulepo Kaluwa abwereranso ndi kupepesanso ku DPP kuja, zomwe zikusonyeza kuti kodi nawonso aopsezedwanso. Akamulepo Kaluwa aopsezedwanso nawonso. Nanga chimene chachitika ndi chani kuti akamulepo Kaluwa abwererenso ndi kubwera poyera ndi kumapepesanso a Professor Peter Mutharika komanso upepesa chipani cha DPP. Kodi dziko li ndi la DPP lokha? Kodi dziko li ndi la lomwe okha? Ngati khumbo lathu ndikufuna kukonza dziko la Malawi, bwanji tionetserani chikondi wina ndi nzake kusiyana kuti tizikhala moopsezana, kuteroko dziko silingamangike. Ndi nkhani zomvetsa chisoni. Tasiyeni Honorable Timothy Ntambo apumule bwinobwino. Mitima yathu idakali yowawa ndi zisankho, tisaonjezeranenso mikwiyo. Sikoma kwambiri. Ndina Isaiah Emmanuel Sungani Moyo, masana abwino. Koma muyembekezere kuti ikamakwana 5 o'clock lero madzulo, ngati akasakula sapezeka, mudziwe kuti ife tisunga mawu athu. Zikoma kwambiri. Wina aliyense amene ndi wa DPP kuno kumpoto ndi mafuto amene mukuma nawo inu amene ndi mfiti yokwata mawu amenewa ndikumbuseni, mbuzi simabereka ng'ombe, nkuku simabereka muntu. Bakiri Muruzi anakunamiza nino wa Malawi kuti akukulirani sapato. Malawi musamai wale anakunyozani kunena kuti sindi kusiwa masaizi yanu wa sapato. Lero Bakiri Muruzi wazibereka yeka kwa bwera mwana wake amene tikuti atupere Muruzi, amene kampeni yake ndi habari yake DPP ndiyo magawa ndarama. Mwanayu akuna mizani kuti akukulirani ma laptop, ma computer. Ichesho batichitira yayi muhauna basa mutichitirachi chikuyana kwakana mwanarume ukhara nayo 10 years no mwana waruta kwako wakutizanga nikuphase vana va mabhaska wakuteta uyu. Chachi umariro burangata bararina nyinda nanga uri tembenuze nyinda zirimumo yasindekewocha yewochomeni charo chose chazomera kuti tasuzgika tafikapo. Sono timphalire Farao kuti nyengo yake ya marawati asini Farao yura awa kuti Farao wafumepo mbanjani mawoko mchanya tuone. Farao nyengo yako ya mara fumapo. Panali mnyamata wina pa msonkhano paja kuti Stephen Simfuke ana fotokoza kuti anathandizira nawo ma demonstrations 2019. Yes. Akuti anathandizira nawo ma demonstrations 2019 amakupepesani pamene paja kuti siti madzuwa zomwe timachita tinapanga ma demonstrations amene aja. Koma lero tikuchita regret. Right. Mwakhululukira. Kwambiri, nakhulule kwambiri.
an extra one. Yeah. I had a conversation on TV with Timothy Ntambo of Afford. He's now in Afford. I don't know if you're aware. He's now working. I'm aware of that. In Afford, yeah. Yes. And he said that he's ready to work with you in the event that Afford partners with DPP. And I raised that question to him to say, Apita Mutariga amakudandaulani, and you also mentioned him today. Adding on Kathy's question. Yes. Mudzagwira nawo ntchito in the event that Afford and the DPP you may form alliance. Mudzagwira nawo ntchito, are you able to forgive Timothy Ntambo? No, that's but let's start with Kathy's question. We cannot talk about the future. I think what Ntambo did and Sembereka and Trappens was totally unacceptable. They destroyed this country for absolutely no reason. And I don't think there's any way anybody can be proud of what they did. What they did was wrong, destructive of this country. And I'm glad that they regret it now. If they regret it, that's good. But they can't be proud of what they did. But I cannot answer about the future. Okay, and back to Kathy's question. Loti mwakhululukira chifukwa komabe pamenepo Brian ngakhale Antambo yoyo inaliso kuti kupita komweko kuti mwakhululukira ngakhale Antambo chifukwa pana Antambo nda vice president kwa Afford. Sana bwere kupemba chipepe chikhululukira so ngakule bwanje has not come to me. Okay, so you want him to come? No, I don't. If he books an appointment to see you, are you going to welcome him? Well, I have to say if he does. You are talking about the future. This is hypothetical. But if he regrets, that's good that he does. I think what he did was very wrong, and I think he should be ashamed of it for the rest of his life. It was destructive and called for. I regret. That's the future. That's what we'll see when you get there. Not now. I have to say that what they did was one of the most painful things that they did. Totally unjust and completely wrong what they did. I don't think anybody can justify what they did. It was completely wrong. So if they regret it, that's fine. They destroyed this country, and I hope they never do this thing again. And by the way, these people, especially HRDC, why are they quiet now? Why are they quiet? What they did is nothing compared with what the Tonset government is doing to this country. Why are they quiet? Why don't they talk? Why? Was it because they hated me personally? Why are they quiet? All of them, including so-called civil society and other religious groups. They're all quiet. Why? Must go on in Kamai. They cannot speak now. Tikuyamikeni kumanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera kumanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.